Voilà, comme ça après on en recommandera d'autres pour aller jusqu'au bout là-bas. Et ça se fera tout caché. Le matin quand je me lève, il n'y a pratiquement rien, et au fur et à mesure de la journée, ça migre, ça descend jusqu'au dans les cuivres. Ah ouais, ouais. Non, mais comme je faisais du lait. C'est pas n'importe quoi. Du extrafort. Ouais. Ah, ça ne nous gêne pas du tout. Ça gratouille. Ben oui, avec le traitement à la con. Ah, c'est vrai que la vie des armes de perfusion,